Билиҥҥи кэмҥэ социальнай үлэтэ биир тоҕоостоох идэннэн биирдэстэрэ буолар. Быйыл дойду үрдүнэн социальнай сулууспа 100 сылын туолар. Онтон Ньурба улууһугар социальнай харалта сүүрбэһис үйэ отутус сылларыгар тэриллибитэ. Күн бүгүн бу тэрилтэҕэ идэлэрин толору баһылаабыт специалистар үлэлииллэр. Бу сүүрбэ үс социальнай үлэһиттэрдээхпит. Олортон буллана 12 социальнай үлэһиттэрбит нэһилиэктэргэ бааллар биирдиилээн хас биирдии 12 нэһилиэктэргэ уонна тоҕус социальнай үлэһиттэрбит Ньурба куоракка үлэлии сылдьаллар. Ньурба куоратыгар хас биирдии социальнай үлэһиккэ 11 киһини көрөллөр, онтон нэһилиэктэргэ биһиттэрии киһини. То социальнай үлэһит аан бастаан бастакы өттүттэн таһаамай үтүө санаалаах кырдьаҕастарга, кыаммыттарга көмөлөһөр уонна туох баар кинилэр иннилэригэр сүүрэр-көтөр, аһыныгас киһи буолуохтаах буоллаа дии. Уопсайынан биһи управлениебыт иһигэр түрдэн аҕыс араас государственнай өҥөнү оҥоробут. Уопсайынан бу улууспутугар сүүрбэ үстэн үс тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх улууспутуттан ылан көрдөххө, холобура 11 тыһыынчаттан тахса дьон биһиги услугабытынан туһаналлар. 100 сыл устата социальнай көмүскэл эйгэтэ элбэх уларыйыылары ааһан, билигин сүдү улахан информационнай базалаах, аныгы техническэй хааччыллыылаах, баай уопуттаах, үрдүк профессиональнай кадрдаах тэрилтэ буолан үлэлии турар. Ыарахан түбэлтэҕэ түбэспит дьиэ кэргэттэр уонна оҕотох олорор гражданнарга Саха Республикатын постановлениетынан көмөнү сыл аайы оҥоро турабыт управление иһинэн. Быйыл 2018 сылга биһиги управлениебытыгар министерствоттан 1 миллион холкуобай көрүллүбүтэ. Бу ыам ыйын бүтэһигэр ылан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ управлениеҕа түөрдэн аҕыс айбылыанньаҕа хоруй оҥоһуллан, көмө оҥоһуллан 937 тыһыынчаны уже көмө оҥордубут. Социальнай көмөнү дьиэ оҥорор отделениеһинэн 23 киһи үлэлиир. Дьон-сэргэ кыһалҕатыгар туора турбат амарах санаалаах үлэһиттэр нэһилиэнньэ кырдьаҕас кыаммат араҥатыгар күүс-көмө, өйөбүл буолаллар. Көмөнөн туһанааччылары категориянан араардахха киирэллэр. Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕын оҥдообото, тыыл, үлэ бэтэрээннэрэ, көрүүтэ-харыыта суох соҕотоҕун олорор пенсионердар, бастакы 200 группалаах инбэлииттэр, ону инбэлиит оҕолоох ыаллар. Сасаан үлэһиттэр нэһилиэнньэҕэ кыаммат араҥа үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Сууйуу, сотуу, кыһынын мас киллэриитэ, онтон да атын ураты үлэни. Саамай сыаналанара соҕотох олорор дьоҥҥо доҕор буолаллар. Сонуннары кэпсээн, доруобуйаларын туоһулаһан, кинилэр санааларын истэн, сэргэхситэр күүтүүлээх күндү дьон. 2017 сыллаахха кыаммат араҥа дьиэ кэргэҥҥэ уонна соҕотох олорор гражданнарга социальнай контракт нөҥүө үлэни ыытыы диэн Саха Республикатын правительствотын уураҕа тахсыбыта. Мантан сиэттэрэн үгүс үлэтэ суох дьон бэйэлэрин дьыалаларынан нэһилиэнньэҕэ туһалаах өҥөнү оҥороллор. Бүгүҥҥү күҥҥэ 40 киһи социальнай контрагынан бэйэ дьыалатын тэринэн үлэлии сылдьаллар. Социальнай контракт түһэрсэргэ ыйдааҥы дохуоттара кыанан олоруу алын кээмэйигэр ол эбэтэр 16 тыһыынча мөһөөктө 17 холкуобайга тиийбэт дохуоттаах ыал социальнай контракт түһэрсиэхтэрин сөп. Соцконтрагынан туһанан гражданин социальнай контракт баттаһан баран булгуччу индивидуальный предприниматель буолара ирдэммэт. Ол эрэн соцконтракт баттаһын иннинэ ИП буолбатах буолуохтаах. Социальнай контракт икки хайысханан үлэлиир. Бэйэ хаһаайыстыбатын тэринии уонна нэһилиэнньэҕэ туһааннаах өҥөнү оҥоруу буолар. Урукку сылларга үлэтэ суох олорбут Николай Попов социальнай контракт түһэрсэн бэйэ дьыалатын ылсан үлэлэспитэ сыл аҥаара буолбут. Билигин кофе араас көрүҥүн оҥорон атыылыыр. Мин өҥөм диэн нэһилиэнньэҕэ дьиннээх кофе, натуральный кофеттан араас кофе көрүҥнэрин оҥороммун дьоҥҥо атыылыыбын диэххэ Уонна кофе таһынан коктейллар, бу выпечкалар бааллар. Онтон элбэх оҕолоох Валентина Иванова кулун тутар ыйга 192 тыһыынча көмө ылан, билигин таҥас тигиитинэн дьарыктанар. Оҕо эрдэҕиттэн иискэ, уруһуйга сыстаҕас кыыс сөбүлүүр дьарыгар таба тайанан, билигин сахалыы таҥас быысабай эгэлгэтин сакааска тигэр. Местное производство бэйэм таҥаспын атыылыахпын баҕарабын, бэйэм таҥаспын тигэммин. В будущем бэйэм маннык уже линиябын нарыахпын мечтайдыыбын. Ол иһин Оны вышивка, машинный вышивка диэн, например, наһаа хайдыыта суох, но дьоннор наадыйаллар. Им биир любой тэрилтэлэр, любой химик вышивка үйэлээх буолар. Ол иһин, например, он надо диэн мин ол санааттар. Бу курдук социальнай контракт нөҥүө үгүс дьон бэйэ сөбүлүүр дьарыгынан дохуот оҥостон нэһилиэнньэҕэ туһалаах өҥөнү оҥороллор. Маны сэргэ чааһынай дьиэҕэ уотунан ититии холботторорго адреснай материальнай өҥө көрүллэр. Маныаха ыйдааҕы дохуоттара олох алын кээмэйтэн кыра буоллаҕына хапсаллар. Манна элбэх оҕолоох Бабарановтар дьиэ кэргэттэрэ бу өҥөнү туһанан оттук маспытыгар биллэ кэмчилээтибит диэн этэллэр. Быйыл маһынан улаханнык оттубатыбыт биир массыына курдугу отуннуур быһыылаах баанньыктыы. Хата ол иннигэр үс иин массыына баанньыкпытын холбоон үс иин массыынаны оттооччубут. Уонна хас сирдэ алтаҕа туран оттобун оттор этим. Киэһэ били хас сирдэ тоҕуска үлэбэр барыахпар дылы оһоҕум хабылларын курдук. Уонна киэһэ 12-гэ киэһэ алтаҕа оттомо 12-гэ хабар курдук туох баалааччы. Эрэйдээх оҕус буолааччы хайдахыныха хаха дьонугар. Бантан электроотопление баар буолан үчүгэй сынньалаҥ. Социальнай көмөнү дьиэҕэ оҥорор отделение өҥөтүнэн 12 нэһилиэккэ уонна Ньурба куоратыгар барыта 193 киһи туһанар. Олортон биирдэстэрэ тоҕуһуонун ааспыт Анна Петровна буолар. Нэдиэлэҕэ үстэ кэлэн араас көмөнү оҥороллоро улахан көмө. Хайа да түгэҥҥэ чугас, кэтэһиилээх күндү киһибит буолар диэн санаатын үллэстэр. Оо, ити сарсыарда үлэһитим кини баар буолан бултуурдаах бу үчүгэйдик саҥаран эҥин кыахтаах олоробун. Туох баар бу барыта кини бэрийэр ити ыарахан эмпин аҕалаар, аһылыгым диэни аҕалаар биир да маҕаһыыҥҥа сылдьар кыах суох. Понедельникка кэлээр, сэрэдэҕэ кэлээр, пятницаҕа кэлэр мин киһим, мин уһууран. Кыыһым курдук олох. Кыыстаах киһи кыыһын курдук. Саха Республикатын Үлэ уонна социальнай сайдыы министиэристибэтин иһинэн өссө үс тэрилтэ үлэлиир. Арчы сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору реабилитациялыыр киин. 23 үлэһиттээх тэрилтэҕэ түөрт иитээччи үлэлиир, олортон үһэ эр дьон иитээччи. Хас биирдии үлэһит бэйэтэ туспа баһылаабыт методикалаах, оҕону бары өттүнэн сайыннарыыга 16 сылын айымньылаахтык үлэлиир. Бүгүҥҥү күҥҥэ тоҕуһуон ыалга уонна онно баар 119 хокуоннаһаастарын ситэ илик оҕолорго социальнай өҥө оҥорон олоробут. Уонна бэйэбит ситиһиилэрбитин холобура этэр буоллахпытына, ол курдук коммунарскай сбордар диэн, Харысхал диэн эколого-краеведческая экспедиция, Экопост Арчы диэн проектарбыт республикаҕа биллэр проектар олоххо киирэннэр бу сокуоннай саастары ситэ илик оҕолор быраабы кэһиилэрин утары үлэҕэ холобура төһүү күүс буолбута. Маны сэргэ Ньурбаҕа доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр киин буолар. Манна идэлэригэр бэриниилээх, эппиэтинэстээх специалистар сүрэхтэрин сылааһын оҕоҕо анаан туран олус кыһамньылаахтык үлэлииллэр. Хаһыс да сылын араас анал методикаларынан, программаларынан үлэлииллэр. Логопед, психолог көмөтө, физкультура уонна да атын доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр араас ньымалары туһаналлар. Киин үлэһиттэрэ аҥаардас эмтээн эрэ оҕону чөлүгэр түһэрбэттэр, кинилэр хас биирдии оҕо дьоҕурун таба көрөн сайыннарарга дьулуһаллар. Биһиги үлэбит сыала инбэлиит оҕолорго уонна доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолорго социальнай статустарын көннөрүүтэ, үтүөрүүтэ уонна олоххо адаптацията буолар. Хадаачыбыт бастакыннан оҕолорбутугар коррекционнай үлэни ыытааһын буолар. Иккиһинэн, дьиэ кэргэн институтун кытаатыннарыы уонна төрөппүт эппиэтинэһин психология уонна педагогика уонна социализация нөҥүө пропагандата буолар. Уопсайынан сылга 121 хонук 13 заездка 520 оҕо араас оройуонтан кэлэн реабилитация ааһаллар. Төрөппүтү кытта үлэҕэ улахан болҕомто ууруллар. Оҕолор үөрэ-көтө сылдьалларын ситиһэргэ киин үлэһиттэрэ да, төрөппүттэрэ да биир санаанан салайтаран араас үлэни ыыталлар. Биэс оҕо ийэтэбин. Уонна былаана ити биир оҕом иккис уолум инбэлиит. Кини бу реабилитационный центрга үс сааһыттан сылдьар. Билигин уже уон төрдө, ол 11 сыл сырытта уонна кини бэс сааһыгар дылы вообще кыайан хаҥарбат этэ. Наһаа улахан языковой нарушениелаах этэ. Ото били мозговой нарушениетыттан ол сылтаан оннук кыайан хаҥарбат этэ. Онтон билигин бу центрга сылдьан логопедтары, психологтары кытта дьарыктанан билигин уже полноценно үчүгэй хаҥарар. Уонна бу ситиһиибитин кини обычно школа вернер. Онтон үһүс тэрилтэ Петрова Варвара Андреевна аатын сүгэр кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр улуустар икки ардыларынааҕы интэрнээт-дьиэлэрэ буолар. 1996 сылтан үлэлиир. Интэрнээт-дьиэ аһыллыаҕыттан дириэктэринэн Катконова Валентина Никифоровна таһаарыылаахтык үлэлиир. Республика араас муннуктарыттан кэлэннэр билиҥҥи бириэмэҕэ 135 Подсобное хаһайыстыбалаахпыт. Бу подсобное хаһайыстыбабыт сүлэҕэ турар. Отучча үөһэлээхпит, онтон уон ынахпыт төрөөн турар, уон ынаҕы ылбыт. Уон аҕаларыттан туох оҕустар бороосколоруттан тураллар. Үлэһит күүһүнэн уонна олороччулар күүстэринэн оттубут сылын аайы. Онто подсобное хаһайыстыбабытыгар уонна иһибинньэлээхпит. Билигин бу инники былааммыт диэн хайылыктааһын боппуруоһунан дьарыгыра сылдьабыт. Иһиирин ылбыппыт үлэ администрациятыттан. Онон былааны уон балаҕан тутуллуохтаах. Ону уже бу хаҕалаан бэйэбит биир балаҕаны туппуппут. Уону урукку даачабыт дьиэлэрин көтүрэн илдьэн туттара турабыт. А так билигин кууруссалыахтаахпыт, хаһаайыстыбабытын кэҥэтэн иһэбит. Уонна оттон дьоннорбут тахан көмөлөһөллөр подсобное хозяйство. Кырдьаҕастар дьарыктаах буолалларын инниттэн араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук иистэнньэҥ куруһуога, информатика, төрүт культура уруоктара ыытыллаллар. Эти-хааны чэбдигирдэр анал тренажердарга эрчиллиилэри ыыталлар. Быраас анаабытынан массажка сылдьаллар. Манна көрөллөр-истэллэр, дьиэ сылаас, үчүгэй, ыраас көрүллэр-истиллэр, аһылыкта өттө үчүгэй, көрүү-истии да үчүгэй, онон то олоробут, этэҥҥэ олоробут. Уонна бу этэҥҥэ кыстаан хайыммыт көр үктэнэн сэргээн олоробут. Манна көрөллөр-истэллэр диэн сүрдээх тиэстэрэлэр даҕаны, санитаркалар даҕаны һууйаллара-отоллоро уонна то салайааччыларбыт мэлдьи бэрбиэккэлии көрө-харайа хайдах үлэлииллэрин көрө-истэ сылдьаллар. Онон барыта мин манна оҕотох киһи кырдьаҕас 84 саастаах оҕонньор сылдьарбар сылаас үчүгэй дии саныыбын. Маны сэргэ Барахсаана дьахталлар вокальнай бөлөхтөрө үлэлиир. Быйыл Горнай улууһугар ыытыллыбыт кырдьаҕастар уонна инбэлииттэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт республиканскай күрэх маҥнайгы степеннээх лауреаттара буолбуттара. Баянынан толорооччу Степан Новиков, салайааччы Светлана Герасимовна Никифорова буолар.